ripun naka sermota ka kontribusi na usahat di hita. Yung di sermon na parjolo sian Roma bindualu manang Rom bindualu ayat 10 walu sahat rodi ayat 25. Nga gudang nakin hatorangan tajalo sian si para de sermota holan nama nambay na mahami sa tiknai. Imana parjolo rikot berengota andorak so tapamanat manang andorak so tapabagas turpuki. Ta coba jo tajaha sian ayat 10 pitu. Andorak so masuk kita tu ayat 10 walu saha ro di ayat 25. Kita coba baca ayat 17 supaya membantu kita untuk masuk kepada teks yang akan kita khotbahkan minggu depan. Rata jahama ayat 10 pitu 2 ya. Alai mulu anak kita dohot ma panean. Panean ni bata dongan panean ni Kristus. Mulu tung dongan nahita di setahunun gabe dongan nahita sogut nang di hasangapon. Jadi sianita ida adong 2 atribut na dibayan Apostol Paulus tu jol manang na manangihon surat ton ni manaon ima atribut na parjolo na marbuar aka anak ni debata atribut na paduahon tu ima naso anak ni debata manang na sering didok anak iportibi manang na dok sungoni alai na jelas dang anak ni debata. Jadi di son naik patorangan ni ibana sa sitongna antara anak-anak Allah dengan anak-anak dunia lah dulu kita sebutkan adalah cara atau sifat yang berbeda dalam menghadapi penderitaan itu pertama. Ikon tarida parasingan aka anak ni debata Allah mengadopi si taonon sian naso anak ni debata. Jadi molodos do hita mengadopi si taonon dohot naso manjalo haluaon do pemarhite Yesus Kristus ya, sama saja artinya tidak ada bedanya. Lalu nats ini pertama sekali mengarahkan kita berjulu ai hurajumi ak si taonon di hasyanganon hirana suadong martimbakon hasangapon si papatarun tuhita sugut. Kenapa dia bisa berkata begitu? Bahasa bui mana manduksoni alai mana anak ni debata. Alai mana nok persea. Bagi mereka yang tidak percaya penderitaan itu menuntun pada keputusasaan. Penderitaan itu berat. Penderitaan itu akan berakhir pada suatu jalan yang tidak benar, bisa jadi seperti itu. Tetapi orang-orang yang beriman atau yang disebut anak-anak Allah, kita sebutlah dulu melihat penderitaan itu dengan kacamata yang berbeda. Mamereng paru kilon nama sa dingoluna sian tadok majo pemahaman ataupun cara pikir manang sikap na berbeda. Sian nasot nakin naso anak ni debata itu parjolo berarti identitas anak-anak Allah dan yang bukan anak Allah. Jadi taida nakin siani jadi benda yang 10 itu dok alai molo anak kita memang halusi anak do kita manang nadang. Jadi kita akan dibaharui untuk melihat penderitaan itu sendiri. Nah kalau penderitaan itu sendiri boy doi masa tu gadup jolma. Semua orang bisa mengalami penderitaan. Dan semua orang suatu saat tertentu juga akan terlibat ataupun mengalami suatu penderitaan. Baik itu anak-anak Allah atau bukan. Tetapi yang membedakan mereka anak Allah atau bukan adalah dari cara mereka melihat penderitaan itu sendiri. Dari cara mereka melihat apa yang terjadi dalam hidupnya. Apa yang mereka alami. Nah, itu. Jadi molohita itu imana anak ni debata
nang manjalo patumonaan nitondi do imane sonnakin ima haluaon ima ton di perbadia nang mengalehot tuhita haluaon molohita mengadopi paru kilon manang tagwari penderitaan benget mahita ala adok pakirimon adok sihiri motta di tonga-tonga ni paru kilon namasa dihita o imam baik kita margogo alai pakirimoni memang ikut sadalan dohot haporsyau. Jadi sasitong na pakirimoni ikut do di bagasan haporsyau. Jadi ima baik kita benget manaon di sitaonon pakirimon dohot haporsyau makin. Alai mulo tapa mana turpuk tahun sasitong na ahado na tapa hirim. Ahado na tahirimi. Idok Apostol Paulus memang di ayat nakin ayat 25 alai molo makirip pita di nasotaida dope marbenget niroha mahita pai mahotsa di nasotaida dope berarti nasotaida bukan berarti dakta boto boy do boto otta nasotaida alana anggo dirohakku luak do hita makirim bisa ada sihirimon nasota boto. Ai dia do sihirimon na binoto. Justru ala binoto do na si pai mau ni umben na dihirim. Kan itu. Justru karena kita tahu apa yang kita harapkan itu maka kita dalam kesabaran manang habeng itu niroha pai mahon. Alai nakpe taboto alak taida dope. Berarti ahadut tong sasitong nana tahirimi. Ahado apa yang dinantikan oleh orang percaya? Apa yang dinantikan ke anak ni debata? Mulutun boya lusnara om mana dok di mana? 27. Aku ni nak kita akan menjalo patumonaan ni tondi marhoi-hoi di bagasan rohatta paimahon haanahon. Paimahon berarti ahan atau paibah haanahon. Asa disi marhaluaon pamatakta. Berarti haluaon do natapaima. Keselamatan itulah yang kita tunggu. Haluaon saleleng ni lelengna. Targuar me musi hanguluan saleleng ni lelengna. Ido natapaima. Berarti saleleng di pertiwan do pehita danggok do pedihita haluaon ni. Ida benak kina ikon bagas 21 aku ni nak kita akan menjalo patumonaan ni tondi. Do patumonaan ni tondi. Nunga di lehon dihita si lehon haluaon marhite to di perbadia marhite Yesus Kristus alai moloso manahan dohita dan dapotak kita di ujungna. Maka selalu ada pertanyaan, apakah orang Kristen bisa mengalami kehilangan keselamatan? Boy do magu haluaut tei moloso ta hanguluhan. Maka kerjakanlah keselamatanmu. Gitu. Itu benar. Ada maka penafsir mandok molo patumonaan niton di ima songon DP down payment ngata tu hortipi isina punai alai 1 juta rupiah tagaran isina punai alai arkan itio ke 10 juta ngata wa tu jahuta isina punai TPI hita alai molo tagarar roma muse panagi buaton nama TPI no dilehot dihita haluaon marhite ton di perbadia di bagasan Yesus Kristus alai molo so tahanguluhon haluaoni molo so tahi habenget kita makirim jala mangulu di bagasan akaparu kilon saharo di ujung na asa gok haluaoni dihita ba mago do haluaoni syak kita alai halak Kristen makirim na pasti do ide bedana dohot naso anak di debata pengharapan atau yang kita harapkan adalah sesuatu yang pasti, bukan angan-angan, bukan sesuatu yang memang kepalsuan. Alai ahana tahirimi adalah suatu kepastian. Pasti do gohanai dihita alai molo marbenget niroha hita itu ngatongan yakka baru kilon dingol. Jadi sekilas diarahkan nas ini kita pada melihat penderitaan yang terjadi pada hidup bagaimana atau solusi
mengatasi penderitaan itu sendiri sebagai anak Allah. Justru disosoi do hita marlas ni roha mahamu molo tu ngadokpe akka arsa. Marlas ni roha mahamu molo tu ngadokpe akka hamaolo. Alania alai boto hamu nunga pasti dapotan hagogok ni haluau kamu di arisogo. Unang gabi rupani sia turpuktot tajaha ala arisogo dolas ni rohai ala arisogo do haluau ni anggo di portibion polan namar sak mahita. Kan idon waeng. Memang endeta mandok partangisan do HP atong idia dolas ni rohanya kana prosea. Marhua ro tuhat ta mangalih tu ita haluau. Marhua sahat tu ita pamonaan itu di. Molo subuh do hita mampu marlas ni roha. Jadi na seturpod do mana molo tu ngadok pe paru kilon, molo ngadok pe hamaulon dingolum. Marlas ni roha maho makirim. Alaniaha ala pakirimon natahirimi adalah satu kepastian. Neko sahat tu hita ima haluaon nasian Yesus Kristus Tuhatai. Jadi ido kupikir naneng dohoron ni turpukto tu hita ala imana dison bagaimana judulna pakirimon ni akka anak ni debata. Jala sian bindua lupe marpangalaho marguru ditondi. Jadi molo Roma sian bindu 10 sada tu bindu 10 onom itu lebih kepada praktek kehidupan. Ayat bindu sada pasal 1 sampai dengan 10 lebih cenderung kepada dogma, ajaran, prinsip ataupun pondasi-pondasi ajaran yang benar. Alai molo lau do hita tu praktek kehidupan mamereng Roma walu berarti dogma na dison ajaran na ima ikon tarajumi haluau naksahat tu hita ima basa-basa ni debata sigohan na dope di ari parpuri alani ikon tahabenget temma haluau naksahati tu hita margogo mahita di bagasan akka paru kilon na masa dingulu. Jadi tu sido ubereng arah ni terpuktaon marpangalaho marguru tutondi idok ibana manang pakirimon akka anak na dibata. Jadi disomma parasingan ni anak ni debata dohot naso anak ni debata. Nah, disinilah terlihat dari penderitaan itu sendiri yang terjadi dalam hidup kita. Idok ibana huhud ayat 21 huhud makirim paluon nama nang natinopai sian pangadopan hamaguan saat tu haluaon hasangapon nadi akka anak ni debata. Jadi hagogok ni haluau ni saluhutna ima diari parpudi alani molutu ngadok pemasa hamaulon di pardalan ningolus ganupari ima nama baik kita margogo mengadupi hamauloni. Dakula margogo alai marlas niroha mengadupi hamauloni ala dapotan haluaun nagok maau di ujungna marhite basa-basa ni debata nasahat tuau dina benget jala marlas niroha au marha porsiaon marpakirimon tersongonido wida turpuk taon tambani naung di bain si paradisar mot tanakin di turpuk taon na manambai hatorangan jala songon na mangarit pun hatorangan naung sahat siap kita. Jadi tiok mahanguluani manang hanguluhom ma haluaun naksahat tuho asa ditikina pakirimoni gok pembartu asidohot lomoni rohani debata nasahat tuhita ima ubereng sian turpukta na parjuloon bongot mahita tu turpuk na paduahon manang sahat mahita tu turpuk na paduahon ima sian pasal men ono pulusia ayat 70 saha rodi 70 pitu. Jadi
di turpuk taupe pikir boy do sadalan dohot turpuk na parjolo onnakin wala ni ma naing record ingototta mulai sian ayat sada parjolo di pasahat par pasal menido akka parsorionna di pasahat par pasal menido akka hamaulon dingoluna jala martangi yang doi bana mangido haluaon alai di ujungna di ayat 21 27 doksologi do manang naaha pinama sa dingolu di ujungna ikon hasangapom madi debata tusido arah nau pikir alana mulut waca tajaha alurna dari ayat 1 sampai dengan ayat sebelum 31 ayat 30 di orang imana do parsorionna di orang imana do mangido haluao ni bana alai di ujungna manang naaha pinamasa di ngolu ikon do marujung tu hasangapon di debata doksulu ima ujungna ikon las niroha di bagasan debata do ujung ni hamaulon di ngolu jadi pikir mau ta boy ta buat benang merahna hiramar pardunguan do turpuk sugut dohot tuturpuk ari naneng ro marlas niroha di bagasan akka sitaonon jala di ujung nai marlas niroha di bagasan sitaonon alilas nirohai ikon di bagasan Tuhan do adong dolas niroha nasu di bagasan Tuhan adong ya ada tuk suhamu las niroha hamurau nate datuk so las niroha nah alai las niroha di bagasat Tuhani sada pamotoan ima haporsiaon na diurupi jala didongani debatadwa ima las niroha di bagasat Tuhani manang naaha pe namasa di ngolukku diurupi jala didongani debatadwa jala ditikina dapotan haluau nau kombar tulongon nerah ima las niroha adong di bagasat Tuhan alai adong dolas niroha tong di portibion amoraon hagabeon hasangapan datuk solas niroha yete las niroha di alai ia di turuk tahun diajari kita puji-pujian di debata jadi dia mengarahkan pada apapun yang terjadi dalam hidup harus berakhir pada doksologi hasangapon madi debata naginjang hamuliao madi debata dan harus berakhir ke situ jadi walau marsoal pera poturia datuk so marujung doksologi walau marsoal pehuria ikon adok hamaulon unang tu perpecahan atong ujungna unang tu perbolat-bolatan ujungna adok hamaulon ikon marujung do bainotta ya bainotta do dah tergantung di tadi boy do bainotta tu kekacauan boy do bainotta tu perbolat-bolatan alai adok hamaulon ikon marujung do tu puji-pujian tu debata isi mambain hita do mambain ikon marujung tu puji-pujian do saluhna bainota jadi dia benda iajak ibana pujiok kuma guarni debata marhite ende jala pasangapok kuma ibana marhite puji-pujian jadi lo muamma rohani Jehovah di si asamida jonggi manang lombu sitik kotaduk na martabirik jadi di boto par pasal meni macelomo rohani debata di ende ala ende marharorwat sian rohanayas sastongna asing nama sonaret tong ay boy do itan way ngasal marede korpe boy do dang ias rohani parkori yan ido say marede di sari hondo alay so porsi man di sari kan say marede mardami mahita so dong mardami anggo pe masmur ide benda dong do tang di bibel teh dang lo mor hakku mangida ende muna ni debata ala ende tong daksian ias ni roha puji-pujian na satu debata daksian ias ni roha alai ende tadok mano yang holat sipalet cem kan holan marende holan bagak ninot nah abe puji-pujian na di halmon ni rohani debata ima puji-pujian sian ias ni roha do sian roha parbagasan nama katindakon dengan bahasa ni debata nah ima las ni roha adong do manop se ailas ni roha mida Jehovah do ido harorwan ni gogo tuhamu las ni roha ido harorwan ni gogo alai tong dui bui holan ende dang adong di hangoluhon
Jadi terbukti di mana ala lasnirohai di ayat 27 di ida akan adangol mai gabilas marhana sida sahiras marhamuna hamu ali akan mangalului debata. Jadi na si pujiota endet tatu debata ima ala saitaida dengan bahasa ni Jehovah tunadangol ya alai mulu saya dok parpasal ben nadangol boy dei lebih fokus di mana tu dina partodion nama gupu nadangol dak selalu manang dang lebih fokus tu nadangol di parartau alai akan na dipaburu-buru akan na dilelei tu sido na lebih fokus hatorangan mulut aja hadiahkan parpasalmen. Jadi debata mangurupi debata panguluhom muse roha nang mandate ala nido tamahi tamamuji debata ido terbukton di mana las niroha di bagasat Tuhani.